Чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан регионсенче Акатуйсем пуҫланаҫҫӗ. Ҫавна май Чӑваш Республикин делегацийӗ паян инҫе ҫул ҫӳреве тухса кайрӗ. Вӗсем Пушкӑрт, Тюмень, Красноярск, Иркутск тӑрӑхӗсене ҫитӗҫ. Делегаци йышӗнче тӗрлӗ регионти чӑвашсен наципе культура пӗрлешӗвӗсен ертӳҫисемпе хастарӗсем, Кӗмӗл сасӑ конкурс лауреачӗсем, журналистсем. Вӗсене Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн пӗрремӗш ҫумӗ Валерий Клементьев ертсе пырӗ. Пухӑннисем малтанах Константин Иванов палӑкӗ умне чечексем хучӗҫ. Пӗрремӗш чарӑну шӑпах литература классикӗн тӑван ҫӗрӗнче Пушкӑртстанри Слакпуҫӗнче пулать. Унта ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче поэт ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Унтан ҫул Тюмень, Красноярск, Иркутск урлӑ выртӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗпе тӑваттӑмӗшӗнче Байкал хӗрринче чӑваш культурин кунӗсем тата Акатуй иртӗҫ. Эпир пӗлтӗрех калаҫса татӑлнӑччӗ Крымра чухне. Кӑҫалхи ҫул, 2017 ҫул, чӑвашсен Акатуйне тӑватпӑр Иркутскинче, Байкал хӗрринче тесе. Хамӑр каланӑ сӑмахсене ӗҫе кӳртетпӗр. Чӑнах та ҫулӗ ҫывӑх мар, но инҫе ҫула та ҫывӑхлатса вот пирӗн делегаци тетпӗр ӗнтӗ, наци конгресӗн членӗсем икӗ автобуспа тата икӗ машинпа тухса каяҫҫӗ. Регионсенчи хамӑрӑн йӑхсемпе, чӑвашсемпе тӗл пулса вӗсен ыйтӑвӗсене пӗлсе, йывӑрлӑхӗсене ӑнланса вӗсемпе пӗрле савӑнса вӑт ҫавӑн пек таврӑнатпӑр. Ҫак ҫул ҫӳревӗн пӗлтерӗшӗ ҫав тери анлӑ пулнине манӑн татах тепӗр хут палӑртса хӑварас килет. Мӗншӗн тесессӗн унта пурӑнакан пирӗн тӑвансем вӗсене шӑпах пирӗн ҫине пӑхаҫҫӗ вӗсем, Чӑваш Енне пӑхаҫҫӗ, Шупашкар хулине пӑхаҫҫӗ. Вӗсем вӑйлӑрах пулаҫҫӗ, ҫирӗпрех ура ҫинче тӑраҫҫӗ.